Reit, da ni yma Eisteddfod yr Urdd efo Wigwam yn y tipi sy'n addas iawn, dwi'n meddwl, o dan yr amgylchiadau. Felly, unrhyw un sydd ddim o Gaerdydd, eich ddim yn gyfarwydd iawn â Wigwam, so pwy ydych chi ag e? Wel, da ni gyd yn mynd i ysgol y gryth, a wedyn dyma cwbl o beth oedd Ionawr, Dyma prif ferch blwyddyn hyn ni yn textio Gareth y canol. Yn dweud, clywed bod gennych chi band, oedd gennym ni ddim un ar y pryd. Newch chi chwarae gig mewn 3 diwrnod, please. So, nath i ddod at y gilydd a chwarae, a wedyn, oedd hi'n swnio'n dda. So, da ni'n dechrau sgwennu pethau gwreiddiol wan. A da ni'n swnio'n dda, so... Ac, faint o gigs da chi wedi gwneud yma, chi? Nid iawn, 4, 5? Ie, dyn ni jyst yn dechrau. Dechrau efo gigs ysgol, dyn ni wedi gwneud gigs plus tam. Nath i ddechrau off jyst yn neud cyfres, ond tra bod y gigs yn ymlaen, dyn ni'n chwarae mwy o gynnal gwreiddiol. A fi a Gareth wedi sgwennu gweithio'r bethau, a dwi'n sgwennu ben y hyn. So, sut ydych chi'n disgrifio sŵn y grŵp ta? Popeth. Ie, bach o... gennym ni lot o dylanwadau, eitha rock and roll. Eitha twangy. Mae lot o rock yn yma hefyd. Mae lot o kind of string rock. Os ydych chi'n dweud dylanwadau fel... pa grŵp sy'n gael ei dylanwadau gan y Beatles. Ie. Yn Gymraeg, credu bandana. Oedd e'n gig cyntaf ni mwy o lai yn bandana tribute band. O, ie. Oedd hynna ar ôl neu cyn iddyn nhw chwalu? Just ar ôl. Just ar ôl? Ie, so oedden nhw'n heiddi bach o dirnged felly RIP bandana a bob beth, ie. Fel... Arctic Monkey. Arctic Monkey, Teens. Dwi'n meddwl bod cerddoriaeth ni eitha gwahanol i aros. Dwi'n meddwl bod rock yn fyw iawn, ond sa'n llawer o rock and roll ar ôl. Na. O wedyn... Da ni gen ni tas eitha amrywio, ond da ni'n dod yn gyd at y gilydd. Ie. Oedd hi'n methu peidio sylwi bod gyda chi cyfer Edward H a Iwcs a Doyle i mewn yn y set? Rhain i'n grwpiau sydd wedi dylanwadu yn chi? Wel, yn credu bod Edward H Davies jyst yn glasif, really. Oedd rhaid ni chwarae hwnna. Ie, a Iwcs a Doyle, dwi'n credu, achos o'n rili dda, ond mae'r sŵn yn rili kind of meddwl, a da ni'n moyn cyfer kind of classic Cymraeg. Roi ballad neis i rock. Ballad neis, ond roi'n spin i kind of fwy rocky, rock and roll on. A mae Dan sy'n chwarae drum, sy'n chwarae uffar o solo, drums Dan, Pushin. A oedd chwarae fo tro cyntaf i ni, ac oedd ni'n meddwl, waw, sy'n gallu ddod o. So nath ni feddwl eto, cymryd clasur a rhoi'n spin i arno fe, fel bod ni ddim jyst neud i ni ar fel y bryd. A mae eisiau rhoi limelight i drymars weithiau, does? It's bendant. Yn wedi dos Dan Jones, dwi'n Dan yn dawel, ond yn anifail. Nawn ni ddim gofyn mwy am ei habits anifeiliaid o. So, be di'r cynllun rwan ta? Da chi'n gigio wan, neu da chi'n neud mwy o gigs? Da chi'n recordio stwff? Gen i, fi'n adeiladu studio recordio dros yr haf. Waw, oce. Gobeithio. Project CDT ydy hwnna yn ysgol, neu... Project CDT ysgol ydy hwnna, neu ti'n... Na, mae jyst... Be fi moyn neud? Ie. So da ni'n gallu recordio, wedyn... Neighbours yn cwyno. Ie, roi fath ar SoundCloud, da ni'n gwyn neu hynna, da ni'n gallu teim fyny, a wedyn cymryd dros y byd. Ie, gret gweld sydd ymateb sydd. Briliant, pob lwc chi, cadwch yma'n cysylltiad, edrych yma'n glwm mwy gen Wigwam. Wel.